And I can ask a question to say, who will rule this nation? And I can give you the response. The one to rule this nation ndi munthu amene ali ndi masomphenya, amene atsogolere dziko la Malawi ni munthu ameneno ali ndi prophecy ya dziko linolo. Who is that one? Is Atupere Austin Muluzi. Period. Whether tifune kaya tisafune koma Richard Chimwemwe Mphepo kuchokera ku Unified Mtokoto, ndipo lero modo yawo akuti atakhala pansi ndi kulingalira akuona ngati kuti dziko la Malawi likufunika mtsogoleri wodekha komanso mtsogoleri wa masomphenya. Nde atakhala pansi ndi kuunika mwatsogoleri athu kuno ku Malawi anaona kuti mtsogoleri wodekha komanso amene ndi masomphenya abwino a dziko la Malawi ndi olemekezeka a Austin Atupere Muluzi, omwe padakali pano akuyimira chipani cha United Democratic Front UDF. Ndimwenso lowezi timati ayi tendikhala limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti tiwamvere zifukwa zawo a Richard Chimwemwe Mphepo zimene akunena kuti olemekezeka Atupere Muluzi ndi mtsogoleri woyenera kuti akhale pa mpando kuno kwathu ku Malawi. Ndimwenso lowezi akamaliza musayiwale kupanga comment in the comment section below maganizo anu pa nkhani imeneyi pompano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli nthawi ya madzulo lero pa 11 March 2025 m'bwalo lino la the Unified Mtokoto muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Koyambirira, let me say congratulations to Right Honorable Atupere Austin Muluzi for the very good interview and the very good presentation that you have given to Malawians, presentation that you have given hope to your supporters, presentation that you have given hope even to your fellow leaders in this country, Malawi. Chimene chinufuna kuthokozeni. Ndimamvetsera ndi chidwi kwambiri, ndimayitsatira ndi chidwi kwambiri kuyang'ana interview kapena kuna kuti tiuzeni zoona ameneno analipo, ndipo pokutengana akulu aja pa program ya tiuzeni zoona ndifuna ndithokoze kuna kuti panafunika Right Honorable Atupere Muluzi kuna kuti akaime pa program imeja pa Zodiac kuna kuti akatakase chifukwa kuyankhula chilungamo dziko la Malawi lili pa chipwirikiti. Ndifuna ndibwerekere mawu amene wawa kuna kuti dziko la Malawi lili pa chipwirikiti, ndipo andisangalasa amati akayankhula kupita uko kupita amazathera maona ti chipwirikiti. Akayankhula izi kuzayankhula izi ACB kupita ku Malawi Police yangane nkhani za chitetezo ikuzathera pa chipwirikiti. Ndi zimandipasa funso kuna kuti kodi mawuwa achimwenewa, mawuwa mtsogoleriyu pomakamba nkhani ya chipwirikiti akufuna atitanthauzire chani kuno ku Malawi. And that is why today you have seen kuti ma demonstrators polisi yathu imene ili pa chipwirikiti ndiphatikize maona ti ili pa chipwajaja yapangisa kuna kuti anthu ena aluze miyoyo yawo, ana okwana 15 agonekedwe mzipatala, dziko kukhala not stable. Chifukwa chani? Akatolika kuti who will roll the stone? And I can ask a question to say, who will rule this nation? And I can give you the response. The one to rule this nation ni munthu amene ali ndi masomphenya, amene atsogolere dziko la Malawi ni munthu ameneno ali ndi prophecy ya dziko linolo. Who is that one? Is Atupere Austin Muluzi. Period. Whether tifune kaya tisafune koma nokha mwaona. Anandisangalasa ndimapanga follow a president ya UDF muzindikire chinthu ichi kuti ineyo ndimapanga ni follow muchina chilichonse. You have been so quiet. Anthuso ndikumadabwa chisankhidiro kuchokera ku convention mwakhala muli quiet. Alright, ngati mwaendapo tazakuonani mblanta ya mucha, tazakuonani kumangochi, then tazakuonani kusalima, anthu ndikumafunsa kuti president alipo. Chinthu chimodzi chimene timayang'ana kuna kuti leadership imafuna chani? Leadership imafuna kudekha, and more especially leadership ikamakhuzana kwambiri ndi politics. Politics umafuna udekhe, uone anzako mmene akusewelera mpira wawo, uone anzako mmene akuyendetsera dziko, uone anzako mene akuyendesera ma institutions aboma, uone chimene akulepherazo. Now you took advantage of those things. Leadership sikupupuluma. Let me salute you. Leadership sikuchita chinthu mwaphuma, angatenda indu mwambumu, akasatenda ga indu mwambumu nutwa mwanja tuatame jutwa wa mwanja wa leader ngakomboleka ere.
ndi zimenezozo ndi zimene zimampasa munthu. And ineyo from the word go imene ndidayamba activism in Malawi earlier 2018-2019 ndakhala ndikuuza mtundu wa Malawi amene amandipanga folo pansi pa the unified mtokoto kunena kuti tikamafuna nkhanizi kaya anthu atukwana kaya anthu anyoza kaya anthu atani, the first thing imene munayenera kukhala nayo is to keep it calm and watch and listen. Ukamamvesera ukamaona mmene muja umayang'anamo zinthu zina zimene zikuthandizire kuna kuti iweyo you should go beyond boundaries. So right honorable Atupele Muluzi amanena kuti sindinafune kuti ndiyankhule ayi, koma ndinali kupereka mpata kwa anzanga chifukwa utsogoleri si ntchito ya masewera. Ubwino wake ndidakuuzani inu achinyamata anzanga kunena kuti lenala sampasa basi mawu amene waso wayankhula munchesi. Tithokoze kwa members amene munali munchesi. I was there munchesi mucha. I was there. Sininabwere even close kuti maybe I can handshake Mr. President achipani cha UDF, no, but I was listening, watching ataja kumamvera zinthu nkumaonera zinthu uli patali mwana kuti what type of message imeneno akufuna ayipereke apa. Acheza ndi Patrick komanso acheza ndi ena amva mavuto amene ali nawo anthu, akatenga mavuto amene anthu aja akukumana nawo ndikuona dziko kumene likupita kuchipirikiti. Tikaliyang'anano dziko kumene likupita kuchipwirikitiko, it's when now umayamba kuona kunati what step am I going to take. For that, let me congratulate you. Honestly speaking, takhala tikunena nziko muno from 2020 zitangochitika zicha kupangidwa chipongwe kwa Mai Martha Chizuma tidanenapo ife kunena kuti ACB has been jeopardized. Anthu amaona ngati bosa. Let's look at our judiciary. Judiciary yathu sili bwino. Anthu amaona ngati zinthu za bosa. Let's look at Malawi police. Malawi police imene kugwiritsidwa ntchito ikulandira ma orders from above. And Malawi toka tafika pajapo maonadi kuti oh yes, anthu amalandira ma orders from above, forgetting kunati anthuwa amakhala ndi anthu kumidzi. Anthuwa amakhala ndi anthu ma location. Zinatonesera ndi ndani? Commissioner Chirwa ku Blantyre atakana orders yona kuti athire usokesa misozi kubalalisa ma supporters a DPP. Atakana the situation imene mukundipatsai kuti ndipange zimene timu ya Blantyre adapasidwa transfer. Orders from above. Orders from above. So Amalawi ambiri amene makhala mukufotokoza mutha kukhulupirira kunena kuti ndidakuuzani kunena kuti zipani zosusa mboma boma la tonse ndi zipani ziwiri, UDF and DPP. Chifukwa chani mu 2020 it was right honorable Atupele Muluzi and Professor Arthur Peter Mutharika on a ballot. And when tonse won the election through judiciary, mupeza kuna kuti ku opposition kunali Atupele and Professor Arthur Peter Mutharika ndi aphungu awo ndi makansalas yawo amene tili nawo kumaderako. Chimene cheche tisamaye wale yayi. So tikabwera pano ndikumanena kuti inu tapangani mgwirizano sitikukusokonezani Amalawi, no. Ndiyathokoze kwambiri ifa mwanimenyera nkhondo. Right honorable Atupele Austin Muluzi, you are the comrade, you are the activist. Why? Mwakhala activist chifukwa mawu amene mwayankhula inu ndi mawu amene ndakhala ndikulandira nawo zibagera, mawu amene ndakhala ndikulandira nawo zitonzo, kufuna kubalalitsa anthu kapena kubalalitsa ma supporters chifukwa cha mitundu. Chinthu chimene ndakhala ndichipanga blame lero president wathu titakhumba kuti ati akuyenera atuluke, akuyenera kuti atiyankhule, akuyenera kuti atipase ma direction. The first direction imene right honorable Atupele Austin Muluzi wapereka ndionena kuti sitikuyenera kusankhana mitundu. Mawu amene watenga kuti go back, tiye tibwerere mbuyo. Dr. Bakiri Muluzi kuchitekete amanena zonena kuti osayang'ana kuti uyu ndi msilamu, uyu kapena ndi mkristu, uyu wakumpoto, uyu wakumwera, uyu wakumvuma, uyu wakuzambwe, koma tonsefe ndife Amalawi kuyang'ana ngodya yomwe ija ya United Democratic Front. If we were supposed to be united,
Though we need to be democratic, koma not ikalenso atisogoleri a democracy tikhale nayo patsogolo. And that is why my institutions osiyana-siyana olimbikitsa kunati umodzi ukhalepo pa dziko la Malawi pano adaulimbikitsa kwambiri. Ndithokoze timakamba za ACB as one of the factor, one of the institution imene Dr. Bakiri Muluzi adayikhazikisa. Sadavutike tu pa interview nokhaso mutha kuona zimene amayankha. It was quite very simple. Ndiye munthu amene tikayang'ana Dr. Daliso Kabambe, economist. Ndiye tabwerani mubwerere mbuyo mukayang'ane Dr. Atupere Austin Muluzi, Minister of Economic Planning. Munthu amene ndo amasewera, munthu amene ndo mchepsa. Ndiye tikamanena kuti no, please form the alliance imene itenge Amalawi onse limodzi. Zikutanthauza kuti chani? No matter mupeza kuti wina ndi wamkulu kapena ndi wang'ono, wamkulu akuyenera agwire ntchito ndi mwana, mwana akuyenera agwire ntchito ndi wamkulu. Chifukwa chani? For the betterment of our nation Malawi. And that is why mupeza ona Dr. Bakiri Muluzi Mulungu wasungabe ndi moyo kuti awaonese kuti acheya munatsogolera ziko lino ndi nyali kubweresa kuunika kuti chosa mundima wa Nyakula. Kodi Nyakula zijamula zichosa zija lero ndi zimenezi anthu akuyenda ndi zikwanje. So that Dr. Bakiri Muluzi has to inspire wisdom kwa Atupere Muluzi, and Atupere Muluzi has to talk to the nation. Atipange address ifeyo. Then mafuna ndinene chonchi mundikhululukira cheya ndikakuona ni sopano inu ndi Mose, ndikamona Atupere ndi Aaron. Chifukwa chonena kuti thanzi kukula mulina kumene muli nako komanso kukusungani kwa Mulungu kumene wakusungani wafuna kunena kuti inuyo muonese mirakuli ku dzikoku, koma mirakuliyo Atupere ayitanthauzire ku dziko. And that is why mupeza kuti wafotokozera kwambiri nkhani ya ACB. Kungotchula za ACB kunena kuti ine ni munthu amene ndili clean, ine ni munthu amene sindikhuzidwa ndi katangale ndipo sindifuna nziko muno mukhale katangale. Aluisi Berekanyama akulemba text itu kulembera president wa UDF ati tisachezeko pang'ono ku ACB. Are you serious Malawians? Are we serious Malawians? Kumagona tulo ku ACB milandu 87 ya Satai ilipo mufuna mukalimbane ndi Atupere mukacheza naye chani. Ndiye tikuti zimene mukufuna muterekezi ndi zimene zikuoneseni nonso pano kuti mwina kuli chiwanjano chayawo. Let's defend each other. Achiwanja chayawo, let's defend and give much support kwa Atupere ngati awa apangeza ukalungu cheche zimene akufunazi. Sitingakhale kumaonerera nyasi zikuchitika dziko muno chifukwa chonati wina akwatsegula pakamwa akuyankhula zinthu za nzeru zimene inuyo akatumbu inu mwakanika kukonza ziko, mwakanika kupereka hope kwa Malawi, mwakanika kuwapasa chakudya Amalawi, koma kumangoba. Now akukuuzani kunati andale ambiri ife tikuthamangira mundalemu chifukwa ndi ngodi umene timakalemerera. Munthu unalibe nyumba, munthu unalibe magalimoto, unalibe business within a short period of time. Taiyang'anani tonse alliance, muyang'ane Congress, muyang'ane ma ministers yake. Ena akuoneka kuti akusamba koma kusamba kukukanikabe adakaonekabe ngati oweta ng'ombe. Koma taiyang'anani within this short period of time they've accumulated wealth. Ndigwirizana na Samia Suleiman Zamakamba parliament kuna kuti ziko lino likufunika ma external auditors abwera zapanga auditor kuyambira Suleimaniyo amaliza opposition then apite mboma. Ndipo Atupere afotokoza kuna kuti salary ya minister mwina ngati yafika pa 3 million. So tiyeni tiyang'aneni nthawi 3 million imene timayipeza kaya kuli timalawansi kaya kuli chani sizingakwanitse kuna kuti mukagule malo ndi kumanga lodge mphepete mwa nyanja, lodge yaikuluakulu ndrama za nkhani. Sizingatheke kuti mukagule magalimoto ochuluka amene mungamagwiritse ntchito, sizingatheke. Munthu iweyo ntchito yako unali ku MDF endi mbiri yako ya MDF uko sikukudziwika kunati mwina unatumizidwaponso ku peacekeeping kuti unakapangako ndalama, koma lero ndi olemera kopya amene ukugawa ndalama. Ziko lino nduna taziona zikugula mabasi mziko la Botswana. Sizobisaso yani. Panduna apo akhalapo zaka zingati, maybe iye chakacho chisanathe koma munthu agula mabasi mziko la Botswana. Kukana kwasiya kuno ndi ukasiya ziko la lina. Chifukwa chani a president asankha kukhala khenyenye palibe chimene angayankhulepo.
Ndiye ife tikakuza ni kuti utsogoleri oterewu ndi opupwa, utsogoleri oterewu ndi olephera, utsogoleri oterewu ndi manyaka, suthandiza anthu kuma mapeto ake mdziko muno anthu tifamu. Mumaona ngati tikulalata, mumaona ngati tikukamba zabodza. Zosayenera zimenezi. Amalawi anzanga, ndikufuna ndiyankhule mawu awa. Endi mawuwa ndikufuna ndiagawe muamve bwinobwino. Amene timasankha president ndifeyo ankunkhapanyo, ndifeyo anthu amene timakhala kumudzi, ndifeyo anthu amene timaphinjika. Amene timasankha phungu ndi inuyo ndine Amalawi akwanjahito, Amalawi akumasakapende, Amalawi akuchimbumbu, inuyo Amalawi akusisya, inuyo to Amalawi akukasungu. Kuja kumachokera simenti kuja uko. Akota anzanga namene timasankha asogoleriwa. Koma mutha kudabwa kunati munthu amene tagawirako mphamvu zona kuti atitumikire ife, atithandize moyo wathu ufike pena, munthu amene ndi amene amatipweteka. Now mugawo ili ndikufuna ndipereke kuma service providers. Who are these service providers? Inuyo aphungu, a president. Tichoke pamenepo apolisi athu. Chifukwa MDF sitingayikhuze iyo imaoneka ndi department yapayokha imene zolinga zake amakhalapo ma frontliners ndi Malawi police popereka peace ku dziko kuno. Koma mukayang'ana peace iyo ndi imene ikubwera ndi orders from above. Nimafuna kuna kuti mukhale ndi umunthu, muyang'ane kuna kuti mphamvu zimene muli nazo mukudzigwira mphamvuzo chifukwa kuti wina wake wakupasani mphamvuzo. Koma mphamvuzo mumazigwirisa ntchito molakwika. Tikupita kuma elections, choyambirira ndi chimenecho. Tikamapita kuma elections, kaya wa polisi amene anakavotera phungu, ndipereke chisanzo kuti kunoko kunchewu kuti nda phungu angapo, I don't want to mention their names. Koma aphungu amenewa apeza kunati kudera la nchewu lino anapezako kuli polisi. And polisiyo amayipasa ulemu, polisiyo amayiopa. Koma the fact kuti iwawo sopano lero lino ndi phungu amakula mphamvu kuposa wa polisi, kumuopseza kumene, kumpangisa transfer kumene. Amakula mphamvu kuposa dokotala, kuposa nesiyo, amatha kunchosa nesi, kunchosa DC, kunchosa nani, ndikumapita chifukwa chani. Akuti ine ndi member of parliament wadera lino, ndili kuthekera kukupanga zimene ziziwe. Anthu ndikumamva kuwawa ndi munthu wayika okha pa mpando. Kuyiwala kuna kuti kunja kunkwamame. Zimene zili zimachitika. Lero Commissioner of Police atakulandira foni kuchokera kwa MP wa Nchewu Central. Ndikamabwera kudera langa ukhale otasamuka. Ndiye kuti asainana komwe kucha angolandira kuno transfer munthu akunyamuka ndikupita. Wakula mphamvu kwambiri ndi ndani? Ndi phungu. Pa nkhani yosamvetseseka. Ndimakupemphani kunati tachepesani mphamvu muyende ndi Amalawi. Tachepesani mphamvu mumve madando a Malawi. Mukakula mtima kwambiri Amalawi akutsitsana. Pali chiopsezo chachikulu kwambiri chimene aphungu amene mwazolowera ku parliament nzokayikisa kuti mupitanso. Tamangani gulisani makandidate anu ndi zina zotero, koma ndizokayikisa uthenga amene ndikuzaniwo. Ndizokayikisa kunena kuti come 16 September 2025 aphungu ambiri ku parliament mupita. Chifukwa chani? Mwayamba kuti challenge ifeyo, kuti jaira ifeyo, kuti mumavutika ndinu ife ku parliament kuno zathu timamwati limozi. Kumanjoya misonkho yathu ndi kumati nyoza, kumalandira minyozo ifeyo pa vote ya ifeyo wake. Let me tell you and warn you, you will go faster than you came. Kuti mubwere pa uphungu pacha, munaenda ma processes kwa mfumu, kwa ati mfumu kuperekezani kwa atiye ndikunyamula mpita ku district council, then ukuyamba kuyenda nanu kumatigulisa, mbisa ma election, ma primaries, ndikudusa mene pacha, mpaka na munthu wenu ndikukakuvoterani. Kusema candidate anu amene maziwa. Koma wenu mphawisisisayo ndikukakuvoterani. Lero mumatenga mphawisisa uja kukhala chinthu chosafunikira. Mugwada. Mwayamba kale kuvina, mwayamba kale kukwira ntchito zosalongosoka, kumaoneka ngati muli mmodzi ndi Amalawi kufuna kuwanyengerera. Koma Malawi wovota anakuonesani tu kuma convention.
kuti ku convention kuja dolo amakhala ndani, iweyo ufuna udindo wewe kapena ndani, anakuonesani tu. Ndiye panonso ifeyo Amalawi anzanga tatiyeni tiyaoneseni anthuwa mmene timadya chiteze amationa, mmene mabridge akuchoka kwa makanjiraku akuona kuli aphungu kumeneko, mmene ndalama zikubedwa zimene zinachokera ku Saudi Arabia IMP ya chambo kumene koko akuona ndithu, koma sangafotokoze chifukwa chani akudya nawo. Afika ponyoza chipani chawo chimene chinalowesa boma cha DPP chifukwa cha diyera anthu amene osabwerereso. Ine ndidanena ati kumene kukubwera kundikuza nizochita Amalawi. Aphungu amene anyasa, aphungu amene apanga zobowa sakuyeneranso kutengedwa kupita ku parliament. Chifukwa cha chizolowezi achinawerani chilengawa, chifukwa cha chizolowezi akulitengera ziko lili pa mgongo, achina dausiwa akapume, achina chitsulowa akuyenera akapume ndithu. Chifukwa adapazolowera ndi amene akutionengesera dziko. Amaziwana ati ma standing orders amatere adazolowera zizungu zawo zimene amayankhula akafika mmene chamaoneka ngati akushayina chifukwa azizolowera. Give them a shorter period of time so that they should go. Period. Dziko ngati sili kuyenda ndi ma recycled politicians. Ma recycled politicians iwo muwasiye azipita kusairi masento kwawo kazikakhala kumene kuku. Osati munthu mmene anayambira kudumpha wachoka ku MCP wapita ku UTF, wachoka ku UTF walowa ku DPP, wachoka ku DPP wapita ku PP, wachoka ku PP uyu akubwereranso ku MCP. Chimene akufuna ndicha? Chimene akufuna ndichani? Anthu ake okhaokhawo amene ali pa milanduyo chifukwa chonati atolera afunkha milandu ija akuyona ya pansi imeneji. ACB chekhale yopanda paki, Ombudsman chekhale yopanda paki. Ma institution ambirimbiri choka zinthu sizikuyenda. Ndene mafunanso kuchenjezena Malawi kuti ma recycled politicians, these people sakufunikira. Anthu amene amapanga cross the flow. Lero Amalawi tikutanganibwa ndi anthu ameneno akagwa kuma independent kuma primaries ama kuthamangira anu kakuzandika ma independent. Akaima independent akangolowa amene mujaboti asankhidwa ndiye amapita no ku chipani chimene chili cholamula. We don't want that. We don't want that. Ndakhala ndikulimbikitsa ine kuti nziko muno tinayenera tikhale ndi chipani cholamula ndi chipani chotsutsa. Kaya iwe ndi wa independent kandi wotani koma uyimebe kotsutsa. Ifa boma ili latizunza kwambiri chifukwa cha weak opposition imene inayambidwa ndi Right Honorable Bwana Nkhumwa. Yovomereza nyesi ndalama kubabedwa za COVID-19, ndalama za nkhani kumaswa ku Buchali, ena kuma East Bridge, ma project opanda pake. Osafunsa, osatsutsa koma kumangoti aye bwana pamenepo zinthu zikuyenda. Ndi kumakandira njodo, kumakandira njodo. Nkhongo zosaoneka kumakandira njodo mu parliament. Anthu akuvutika. Lero anthu omwacha mwayambano kuyenda mapangisa misonkhano muzombamu mulipocha anthu ake nditomwefe chifukwa cha njala tatengeka ndi kumapita misonkhano mwawo koma omwewo analephera kutiyimira mmene timadya chitezi. What's that Amalawi? Anthu ena tinayenera kuhamba kuakaniratu pano kuti zakozo pita nazo. Nthawi ndi inoyo akubwera kumanga tenti yako akumanga ndi andani awo achipani chakuti auze na chose tenti yawo azipita uko. Chifukwa tisakhala Malawi ofunika pamene tifuna tikayika anthu maudindo ndicho liyenera asitibera bendalama iwo azilemera. Nthawi yawo yakwana afunkha kokwanira. Achina mahasha no hashibazi yawo awa afunkha kokwanira. Asakaza mokwanira azipita azikadyano zimenezozo. Tipeze anthu amene angayendetse dziko mokomera ife Amalawi. Tipeze anthu amene azathandize dziko lino kunati currency yathu izipanga float. Currency yathu izipezeka mthumba. Lero lino to anthu akuyesesa mwina chifukwa chakamera kapucheka aka. Anthu akudya chimanga ndukagona akulephera kugula ndiwo zonati adye chakudya ndi anawo. Chifukwa chani? Ndalama kulibe. Katundu akutani akukwera. Ndiye atupera akukuzani kuna kuti ndikufuna ndibwezerese. A change must come. And that change will allow Malawians to run their business. Anthu ambiri adathawa nziko muno. Mutati mupite iliyo ku South Africa. Mukayang'ane ndi Amalawi angati ochuluka bwanji amene ali kumeneko. It's over 3 million. Over 3 million Malawians they are in South Africa. Ena akukhala mwa ligo, ena akukhala mwa iligo.
kuthawa dziko lawo limene timanena ndi dziko la mtendere, dziko lopa Mulungu, koma dziko la mbava zokhazokha. You see? Ndiye tikufuna zimenezozo. Mchitidwe upano mwakhala muli chete, palibe chinense chimene muchitika. Koma mukazangowina ano kuti mwawina mwatenga mpando uja, ndiye mumayamba ano kuthamangisa ati mavenda woyala onse mphepete mwa nsewu achoke. Mukuyiwala kuti m'Malawi chimene chammapweteka nacho kwambiri. Misewu yathu ndi yomweyi, ndalama zathu timazipeza msewu momwemo, bizinesi zake ndi za malichero. Ndiye mukamulande munthu bizinesi ya malichero, mwana wake ali naye kuchipatala kusowa chakudya. Ncholinga nati agulise mapikesiwo, akagulisa mapikesi, akagule chakudya akapase mwana wake. Inu ndiye mmabwera ati asite, kuyang'ana asite enawonso, mbavanso. Zaka zimene zikubwerazo, we don't want to see any chaos like this. And that is why tikupanga promote kuti right honorable Atupele Muluzi, take the mantle, lead this nation. Masomphenya amene maona aja, amene mafotokoza aja, Amalawi pano muyambe kutenga that broader picture ndi kumayiyang'ana kuti Atupele amati chani. Sono ngati munthu anali masomphenya wawa, chingamkanike ndi chani kuyendetsa dziko. Nkhani za chuma akuziziwa, nkhani za umoyo, maunduna pamene, nkhani za umoyo akuziziwa. So ngati akuziwa zimene zizi, muganiza onati umoyo wa munthu waungaulephera. Chifukwa mwana kaya ndi wamkulu kuti alandire thandizo la mankhwala akuyenera kuti adye. Lero lino zipatala zikulu za dziko la Malawi mukusowa chakudya. Kufunsa vuto ndi chani, akuti supplier sanabwerese. Komana mukayang'ana chipatalacho, chili ndi department imene imayang'ana za procurement. Ku department ya procurement ikupanga chani, pakana chipatala umatha sabata zitatu anthu akunyamula gayiwa kwawo ndi kumabweresa ku chipatala kumakadya. Ndiye tikuti amene adagwirapo ntchito chipatala Atupele Muluzi akudziwa zimenezo. He will know the connection and where to source the money to help our hospitals. Dziko munomo anthu amayesesa with massive kumalima ena nazayisinda kubwera ati food for work, koma it was the very same massive misewu yaku mizi imene yakuilika imene lero anangobibamo magwafa ifoti chakudya alibe, kumangobibba nthanga za magwafa zokhazokha. Misewu pano pasikugwira ntchito. Tikufuna the very same massive ibwerere. Massive 1, massive tutaonapo zimenezo, ulima misewu, kuzala mitengo, kulimbikitsa chilengedwe. Lero chilengedwe chikuonongeka. Lero munthu walusa sakuonanso chitetezo ngati munthu akungotsanza ndi wachitetezo yemwe. Lero nkhalango zikutha. Tikayang'ana mitengo imene yazalidwa ndi gulu la ndani Dr. Bakiri Muluzi under massive project. Mapiri ambiri timathokoza phiri lathu la Nchewu la kwa Kachimanga uko ndi phiri limene lili losangalatsa mu Nchewu. Chifukwa chani? Kunayikidwa mabylaws ameneno amapangisa kuti ateteze phiri lawolo, nicho ngati mvula yabwino ku Nchewu kuno tizikhala nayo. Zimenezozo zimene zofunikiratu. Lero mungandiuze kutiko ife no checha msewu kunati ticheche msewu mukhale mulikiriye business imeneyo mukayipeza kuti ndi anduna. Ananamiza kuti daipereka ku makanso azipanga okha aone anthu ma contractors timadziwa zimenezo kuti china chilichonse is business as usual ndi cha anduna. Ngamene azona za zimenezo. Za Ministry of Public of Works chanchari zimene chakulibe. Kupita paleba paja ukakhala ndi mzichecho zathu palibe kulembedwa ntchito. Utangoona anthu akubwera tata ena akakulemba ntchito. Aine akameneyo ani ndani? Nduna yakuti. Dziko limayenda choncho. Ndiye Dr. Atupele Austin Muluzi tikufuna mubwere. Mwatiuza za alliance imene anthu ambiri amanyoza. Khalani pansi mwachifase alliance ichitike. Tisayikirane mpeni kumphasa, tisatukwane ndibwereno kwa Malawi anzanga. Mawu amene ayankhula Dr. Atupele Muluzi patiuze nizoona agwire ntchito. Sikuzimva kuti unajidwa chiyawo nombe wa mwanjawa walomwe akasapikanira lomwe awa makafiri zimenezo sizitithandiza. Chifukwa anthu ambiri maforamu onse amene nenda pangidwamo adi chifukwa cha zimene ndikuyankhulazi timalimbana almost daily nkhani yake kusankhana mitundu. Ndiye Atupele atuonesa kuna kuti sindikubwera ine kuna kuti ndikadane ndi mtundu kapena mtundu. No, ine am coming to liberate Malawi. So that liberation ndimene tikuifunayo. Imeneyo ndimene tikuifunayo. Timuone zathu wachiyawo monga ngati zathu ife alomwe ndi ayawo mukayang'ananso kumene tikuchokera. Tikayang'ana kumene tikuchokera ndi kumozitu. Palibe ang'anamepo apo.
all the way from Mozambique. Tonse tikubwera kuno, kayena mnabwera koyamba, kayena anabwera ku masili zero, koma tonsefe we are originally from Mozambique. Chote tizikwenyana kuno ndi chani? Chote tizichulana maina ndi chani? Ndichenjeze chinthu ichi. Tizapeza temberero lopsha ngati tikufuna kuti watu asogole koma tikanyoze wina chifukwa cha ukulu. Okondedwa pamene popo ndi matsutsiratu, even Dr. Bakili Muzi sangakondwe chifukwa timakhala ngati tikuwadyola, tikuwakambaso Dr. Bakili Muzi chifukwa tikaona Dr. Bakili Muzi nzeru zilipo koma ni munthu wankulu. Ndi amene anabweretsa democracy, anabweretsa madipati muno. Koma lero ni munthu wankulu akayima, takumbukirani kwacho ndikucha. Acheya amene amayankhula kwauza Peter Mutharika kuna kuti you are the president, you are the leader of the party, make sure you bring sanity in the party. Chipani chimene anthu ake amangokangana muine chisankho inu amayankhula mawu ameja nita Dr. Bakili Muzi. Dr. Bakili Muzi ni Nyamata. Ndikufuna mziyamba kuona zimenezo. So tikamayankhula Peter Mutharika wakalamba watani ndi madana nazo completely, ndi madana nazo chifukwa tikugula mkwiyo kuchokera kwa Mulungu. Titakukhala Nyamata, ineyo ndine Nyamata ndikuyankhula pano, koma ndizafuna nzeru ndikuyenera ndikayipemphe kwa ndani? Kwa munthu wankulu. Chifukwa chake amati akuluakulu ndi ndambo mozimira moto. Ndimakupasani chisanzo, taonapo ife maboma oyendetsedwa ndi Anyamata, zipani 9 zonsezi zimene zagwetsa zikoli amayendetsa ndi Anyamata. Chimene alepherera kuyendetsa zikoli ndi chani? Kutapa ndi kusolola. Ine ndisolole zanga izi, ine ndisolole zanga izi, zaka nkumapita ziko nkugwa. Alright. Taona mai Joyce Banda, Anyamata adapeza mwenja pana anaphulisana sagwada kumene kuchi. Kuphulisana sagwada Anyamata. Chifukwa chani? Anyamatawo zeru zawo zimakhala za changu, apeze za changu, safuna kudekha, safuna kuyang'ana umoyo wa Malawi anzawo. That's the only problem. Zeru za Anyamata. Mchifukwa chake kubuku la Genesis amafotokoza nthawi imene Yakobo amapereka madalitso kwa ana ake, adafika pa ana awiri. Yakobo akupereka madalitso kwa ana, iwe uzakhala otere, iwe uzatere, iwe uzatere. Akufuna kuti akamaliza anabwera ndi mawu koma Simeoni ndi Levi sinifuna kuyanjana nawo mphulupulu zawo. Lero maganizo achina Simeoni ndi Levi ndi amene alowa mdziko muno. Maganizo amphulupulu amene akumatha kutenga mabiru onse aganizera nati mabiru awa achina Simeoni ndi Levi ana atemberero. Ana atemberera china Simeoni. Mukawerenge ku Genesis, if not Genesis 33, mukapeza nati pamene Yakobo amadalitsa ana ake, ana ena analandira temberero. Anani nati koma Simeoni ndi Levi mtima wanga usaperekezane nawo chifukwa ndi ana amphulupulu, amangirira michira ya nkhandwe ndi kuyesa minda ya inu ake. Lero omangirira michira ya nkhandwe simunaone, amazisowesa okha, amazimangisa okha, amazichukisa ndikumadabwa kuna kuti kodi inu awawanga tamagwidwa pa wakawaka. Anthu samaona, sana jambule, kodi mlonda amene anakaona kuti awapeza ali mundawa sadatenge chithunzi, kodi kuchipatala kumene amapitako sadajambule kuti ali bwanji, nanga foni yawo ikuti chani? Zinthu zili zonse zimabwera pa mbalambanda kuti Simeoni ndi Levi aoneke kuti ndi ana atemberero, ana amene afuna kunyazisa zinthu. Ndithokoze bambo Oswald Ajumani pa utenga wanu. Utenga wanu sinasiyane ndi wanga, chabe kuti wanu you amplified it. Mwaupanga amplify kuti Amalawi amvisisi. Ganizo za age limit, ganizo la age limit si ganizo lolakwikayi, koma labwera mnthawi yolakwika. Chifukwa ngakhale kumbuyo kuti kamaona amene amakonza za nkhani ya lamulo la munthu kukhala president sadakayike kunati president uzathera pati. Je akambapo momveka bwino kuti zimenezozo timaphwanya maufulu a Chinyamata. So lero tikudana nalo apa chifukwa tili kupanga target munthu. Lamulo likwena likhalepo ndithu koma likupanga target munthu. Ndidane nanu kumene nkunkhapanyo inu mukukhala ndikumatenga mayina anthu ndikumayambanisa anthu aoneke ngati ali nanu limodzi. Ndalama zanu zobajani zikuthereni nokha. Zopusa zanu mukupangazo, zobweresa mkwiyo nzikozo, dzulo ndimakuuzani kunati kodi Mulungu kumwamba atate alitseke ziko kuti pa dziko pasagwere mvula. Mulungu kumwamba atabweresa zombe kuti lithe pa zomera. Mwanjira ina kuti alitemberere chifukwa cha kuipa mtima kwathu, chifukwa cha zikhumbiso zathu. Dziko lili khalapo
lero tikulandira ma pestilences osiyana-siyana chifukwa cha mmene ife tikuchitira. Anthu oneka a Mulungu tili anthu oyipa mtima. Okondedwa, dziko la Malawi amene tikuliononga ndi anthu opemphera. Mukayang'ana onse akuthamanga ndi mayichipiruwa ndi akhristu ndithu, akhristu oziwa malamulo. Lamulo la chikondi amaliziwa ndithu, koma chikondi alibe. Lero imene akudziwa ni mwano kuyang'ana kamwa zawo, kuyang'ana nkhope zawo mmene akuonekera ndi Peter Mutharika kakuoneka bwino ndi ndani, koma atati iwo ndi anyamata. Koma iwo akalamba kale mano otali mkamwamo, koma iwo akalamba kale abwafuka kale. Mukubweretsa temberero pa ziko. Nkhope zanu tikamaziona kuti nanunso jambulanu simungamamve chisoni zini nkhope zoti tiziziona chifukwa zikuoneka kuti zigawenga kale zinthuzi. Ndiye tikumana ndi makalamites osiyana-siyana chifukwa cha ziganizo zimene timakhala nazo zopanda pake zikulu. Ambuye atikhululukire, Ambuye atichitire chifundo chifukwa tikukhala mu nthawi yowawitsa. 2 Timoteyo chapter 3 mumuwerenge. Tikukhala ndi anthu amene akumatha kukamtenga munthu wa Mulungu amene ndi mtsogoleri wa dziko ndi kumpusisa ndi kumbera ndalama ndi kumazunza nawo anzawo. Mana moti ye mbusayo presidentiyo anayenera kukhala nkumaganizira kuti no. Apapa pamene tafika apa tiyeni tigwiritse ntchito maona tikonda anzako mmene uzikondera iwe mwini. Kwa kapeza ali kunyoza. Inuyo, where are you going and how old are you? Chifukwa ngati tikufuna chinyamata ndeno senu tambe mkoneka kwa kuti tapangani resign, including ku parliament iko gulu lachi nawerani chilenga tapangani resign, gulu lachi na kenso akeni insonda tapsiyani ndale zoti muzitukwana anzano amene akuoneka bwino than inuyo muzisiye chifukwa mungolandira nazo temberero. Inu ndinu atsogo mumapangira nji zimenezi. It is quite unfortunate. Taluza direction, tapenga ndi uchimo, sitikuziwa zimene tikuchita. May God bless you all and have a lovely evening. Thank you.